Mayamaton Chanuna taramna okjabaga loinana khurumjari. Ngasisu mayamgidamkta nungairaba Phunga Wari ama puduna lakjari. Wari asigi mamingna Bhoot Ngaojabi-Pakhang. Wari asibu Thabirakpana Athouba Meetei. Thaina mamangaida Bhoot yamna thokpa khungang ama leirami. Khul adugi mayaida achauba yumjau amasu leirami. Yumjau adugi manungda Bhoot mapi amana Bhoot marum kaya koklami. Aduga macha kaya olhallami. Machasing aduna Bhoot ki khul adubu ngakli haina yumthangnariba khul adugi khunjasingna hainarami. Haujikti khungang amasu Bhoot mapi aduna khudum chansingkhibadagi kanagumba miyoi amata changmangamkhidre. Bhoot sing aduna nauna khudum chansingkhraba khul aduga thangnaba khun amada Bhoot yamna kiba khulakpa amagi khoimuton kauba machanupa ama leirami. Nongma ayuk ama khul adugi nupi macha ama Bhootna numidang pharaga Bhoot ki anauba khul aduda pusingkhre haiduna kappa lauba taunarai. Pau adu tabada khoimutondi mapa khulakpagi manaktagi hendokhidre yumdagi mapan thokhidre. Numidang yarokladi mapagi phamungi kangkhada hekta changki. Nongma khoimutongi mapa khulakpana khoimutonda lakna boy kariwai Bhoot ki khulda chatlusi hairami. Khulakpana hai khoimuton no ngale nangbo tholaula kangkhado nama waisit ke hairi baji kangkha manung sidadi mami sidi nahansu no ngale hairaga ahing oirami ado Bhoot ki khundudadi natom chalucho aidi yauroi itom chatpada ai subut na phakhrabadi kamai tauba ha namaga noini khak lehoba nungai gadro phare nang kangkha manungduda adum leiroko aidi Bhoot ki wari saba chale ish chatluna Bhoot pu miroi ngangmadona moina miroi ngangladi aisu ki miroina. Mapandagi khoimutongi mamana khulakpabu kaurai. Ho moi papa khulgi mi khara laiye amukta thokpiro. Hoi thole khulakpadu tholai. Sumangna miyoi kharasu thangtin pairaga khulakpadu ngaiduda leirami. Maya maraktudagi torbot kauba nupa amana khulakpada yam phingna. Khulakpa aidi Bhoot ki khunduda hana hekta chanuraga marum singdo chabe hekta netkhairuragi khalamlabadi thangmangama marumga yaromlabadi tan horaga chadoidi. Maya maraktudagi munan kauba ahal amana torbota yade madu yade ko ibunga torbot angang nupi machado madu mu tahana phangnaba thisi ibunga khulakpa wasi phajana mentana khanakisi masigi thabak simadi turena kumlaga longu pairaga sareng tan maduga yamna khetnai. Somda imungda khoimutongi mamana khoimuton leiriba kang khaduda sumjittu phara lamaga waisilai. Khoimutona mamada tapna ima sumjittu kokta yamna kalakano. Khoimuton nangdi hauji pawa kang khaduda kari tauriba yam thuna tholawa mukta nang chai leireko nupana adu yamna ki do karigino haiba ha chahi mari mangagi angani sunate adoima chahi 15 sudri phawadi angang oiri haidudi akhoi bazina ado nang chahi mangagi angani natredana. Khoimutondu kang khadagi tholaklaga mapagi kada hangdoklaga leiriba thongnau adugi manakta amuk phammi. Aduga khulgi ahan singa mapaga sanariba waridu mamit noidana amuk tari. Khoimutondu matomta murum amuk solai. Phaba yam ngamani noine mingonda khatnaba sum hawradi moisu sawaktabadu oho chinnum senglaga charadum wanthokloge Khoimutondu maninglomda chenkre. Somda ahal singsu wakana tanari khulakpana mayamda mayam sangoiromda kasi torbot sagaidagi phaksang singdu loktharo aduga sangna thaw kamphoi nang nanegi manakta chang aduga sangoigi awangkagi khulai thamba thongi sodu piro haicho tadamuna hayune aikhoi nangi wa tari nya chawba tada kanagi angang nupi machadabo
ꯈꯣꯝꯗ꯭ꯔꯥꯟ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯇꯥꯗ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯟꯅꯕ ꯈꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯈꯨꯟꯗꯨ ꯌꯧꯔꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯅꯧꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯅꯧꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯇꯝ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯃ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯍꯧꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ꯫ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯅꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯀꯝꯐꯣꯏꯗꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯕꯨꯠꯅ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯝꯂꯒ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯔꯣꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟꯗ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ"꯫ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟꯗꯨ ꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯁꯦ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯌꯦ"꯫ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯊꯔꯣꯉꯥꯟꯕꯤꯗ "ꯏꯍꯦ, ꯊꯔꯣꯉꯥꯟꯕꯤ, ꯕꯨꯠꯅꯕꯨ ꯃꯤ ꯆꯥꯏꯌꯦꯔꯣ? ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯖꯔꯝꯁꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯕꯣ, ꯕꯨꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯀꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯈꯨꯟ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯦꯗꯅ, ꯃꯩꯅꯝꯁꯤꯅ ꯃꯩꯈ꯭ꯌꯥꯠꯇꯣ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯅꯝꯂꯤꯗꯅ꯫ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯦ ꯅꯪꯅ꯫ ꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝ, ꯃꯩꯔꯥ ꯁꯦꯝꯃꯨ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥ ꯂꯥꯡꯕꯗꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯁꯤꯡꯕꯒꯨꯝ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯦ ꯕꯨꯠꯅ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯣ? "ꯏꯃꯥ! ꯏꯃꯥ!" ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟꯗꯨ ꯀꯥꯡꯈꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯩꯔꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯁꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯣꯝꯄꯥꯛ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯃꯃꯝꯒ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯅꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ? ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯕꯨꯠꯀ ꯈꯟꯅꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯡꯈꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯑꯌꯥ, ꯄꯥꯟꯗꯨꯝꯒ ꯂꯐꯨ ꯊꯔꯣꯒꯁꯨ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯗꯤ? ꯏꯃꯥ ꯎꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯕꯥꯖꯤ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯥꯖꯤꯒ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯀꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟ ꯕꯨꯠ ꯀꯤꯗꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟꯗꯤ ꯕꯨꯠ ꯀꯤꯗꯦ꯫ ꯀꯤꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯥꯟꯗꯨꯝꯒ ꯂꯐꯨ ꯊꯔꯣꯒꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯟꯗꯨꯝꯅ ꯂꯐꯨ ꯊꯔꯣꯗ "ꯂꯐꯨ ꯊꯔꯣ, ꯑꯩ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ Kayigino pando? Mi mayam, but halase na launari kansida lahose. But kihanse. Ay konjen thoktre. Wangang mathoktre la putharo. Ado, koy mutugi mapado. But na charam medra pando. But na bu mi jaye bro la putharo. Moidi mi kihalaga thamoise tu. Sida. Ding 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 chongi se. Sida mihun kada chonghalaga kihalaga hatoini. Oh, thamoy Leittana halaga hatpagi mawni ne ko adude. Ado pando. Moy but na lamasu yamna chopi se kaigi oijana. But singdura haise la putharo. Mani. Aishu khangdi. Ado moigi leiphamdagi but mapina tanthorakpagi leifham thirakpa oiramdaba mali ngoidi. Pando aidi sumai khalingo. Kamai khalino haise la putharo. Moise marum dai olaga but mayam lakpadagi leifham leitabagi taibang miyoibagi leifhamse mundoi tawba malingo. Adodi oiramuhe la putharo. Moidi mi asibadagi onmani panglai leibani. Ado la putharo but singse kailamdagi laijano. Adura moi singsira mi launaba mongphamdo adudagi laine pandum. Mi asibadi maida lauthokhridudi la putharo. Mai thalokhraga kamai laktoino. Adu oiradi laibakta gumba mi singdudagi olaga lakpa oiramni pandu.
Pandumga lapu tharogado matam lendana nokningba wari kaya sadana chatlingai mayam chatnaribasing adudagi yam lapna lehori. Tanjaduda Pandumga lapu tharogagi maningda Khoimutonsu lapna tumina inarai. Marakta Khoimutondu tungda amuk sukina yingli. Aduga khangchen chenkhatli. Khoimutonna Pandumga lapu tharogagi maningda inarakpagi makhondu tabada moi anidu amuk kibana loire. Lapu tharona Pandumda Pandum ko numidangna chatpada tungda yingma phatte haingo akhoi bajina. Oh, aidi kibidengo lapu tharo. Aidi nahanagi akhoi mana yomarum pijabadagi adum khidrengo. Aduga hojik akhoi bani gi tungda kanyoma inaraise. Aidi sungki kibidengo. Ka yomarum haiba. Aishu chage. Yomarum di loi thokre. Yirum chabasu kidabaningo. Nang hojikta yomarum haraga yirum amu haido kaigino pando. Yirum nati khudu marum ne lapu tharo. Lapu tharodu khangsaw sawgalai. Nang na hojikta yirum ni haikidai. Aduga khunu marum ne na amu harido. Nang nachin yam thibra ha. Khunu marum su yirum gumni kaino lapu tharo. Natte kaisu. Adudi but marum su yirum la ha. Pando nang kinda thilaura. Thila uneng amadi. Nang yam horok shano. Ayumda hankisani he. Lapu tharo nang butta tak thoaga phalura. Lapu tharoga Pandumgadu chatlambadagi leppaga khanarai. Moi anigi mawongdu ubada Khoimutondu nokningmana loikre. Khoimutonsu chap leppi. Apangani se ngasi se soidana phunarani. Aduna kihanda yadre. Moi anigi marakta samlaga kanna lauraga chensinge. Lapu tharodi kinga taraga yam sawbagi mawongda masakadu thak nikhai Pandumna phi semlibadu yengli. Pandumsu magi setliba khudaidu makhwangda kanna kiri. Aduga lafu tharona kin thilakpa ngairi. Phana kuiri. Adubu moi anidu sungphu phunaramde. Pandumsu magi khudaidu adum semlaga leiri. Lafu tharosu masadu thak nikhai khudai semadu yenglaga adum leiri. Tanjaduda Khoimutondu haijindana lauraga chansalai. Aduga moi anigi marakta samlaga mayamna chatnakhiba lambi adomda kanna lauraga chenki. Lapu tharoga Pandumgasu kanna lauraga Khoimutongi maningda tanaki. Moi ahum punna lauraga cheminari. Arapada chatliba khunja singdusu buthola ina mahai amuk hallaga chenarai. Khulakpa achauga silaibigana mangkhiba khul adudagi akiba khonjai kaya taba haurai. Asukpa khul adudagi but ama paiboi chatpoi amama maraktagi tholai. Butu ubada mayamdu thak niknai. Butu wanganglai. Pangdaba taibang miyoiba lingjen manandaba taibang mi. Nakhoi khuldusu maigi tumna thagadaba matam khajikta ngairi. Mafam amadagi amuk kihan. Noi pulap punna hoijilaga kihan khangalaga tumna hatki. Ngasi ahing awang mai kairomdagi aikhoina khoibu tanba hauраklani. Yum mai thadokpa hauраklani. Taibang miyoiba noi tumna hatladoini. Maya maraktagi hanubi makhwang ikon-konbi ama litlitanan tholai. Aduga khonjen nikli butuda. Hai mai kheti kadai lauraga sijinai adudi ha but mapi nangba but nena amomla labra su khangde ki su kibide phamlaga dum laithoke. Maya maraktuda Khoimutonga Pandumga lafu tharoga su chappaga yauri. Butu kana noksilamlaga amamba khunduda amuk changkhre. Butuna awang khulomdagi tamnaba haurakani mai thaba haurakani haibaduda khunja singdu mainamga lakta langthoknaramlaga khullomda hotana amu chenakhre. Adubu mathong chadaba Pandumga lapu tharogana Khoimutondi phauri. Khoimutonga Pandumga lapu tharoga moi ahum wari sari. Pandumna aikoi ahum hauji kamain tawni. Khulakpa kanba lakpa singdi khunda amuk loina hankre. Lapu tharona hoi aduni magi mi sokpa yaroi haidana loi chenkre. Ado aidi silaibi kandaba yade.
Mi nungsinarambdayda Bhootna phakre. Masakto Bhoot onkidauba yam pamui. Pandumdu matomta murum sole. Aine khali wakhalse Laphu Tharonasu khalairam. Khoimudonsu khalamdoi jala. Hangobana phani. Silaibido. Akhoi humna punna kaminaba tarabadi. Khoimudonna masak ipa phajabanina maga oina koinakhrani. Khoimudon. Khoimudonni Bhootna changkhiba amama lambiduda munne yengli. Khoimudongi mawongduda Pandumga Laphu Tharogadu akiba phawi. Laphu Tharona Khoimudonda amuk kawi. Khoimudon, ainasu nang kaurigi. Nang aikhoida kihalira ha. Khoimudonna tapna. Ai ipa kandaba yade. Baji kandaba yade. Ai amama khula sida changlaga baji kallaga tholakani. Khoimudongi mawongduda Pandumga Laphu Tharogadi kiba henmanbadagi masadagi hendoktana yathak yakha nomkhai thak nikre. Bhoot laiba khul anaubaduda Bhoot chabun amana khulakpaga silaibigadu pharaga thamli. Silaibidi Bhoot singdubu ubada kapli. Mafam aduda laiba Bhoot makok amana khulakpagi manakta changlai. Aduga mamaidu nakna thangzilaga khulakpada. He thauna phaba taibangmi. Nudi yam pangliko. Bhoot aikhoi tanbabu punna lakpra. Noidi hatpa yamna laigani. Lalong haiti pangi. Khulakpadi silaibidu kolaga phamli. Khulakpana silaibida kidanaba themli. Bema kigad tu yung. Makhong phawba laibak tana Leppa ngamdaba moine khoide karisu tawba ngamlu. Ipa Bhoot natabasu yawi. Kari haiba? Bhoot nataba yawi haiba? Hoi, Bhoot nataba khara yawi. Moine aibu numidangduda chinglaga puye. Bhoot ka samnaba taibangmi soidana oigani adudi. Somdana Khoimudondu nupi kharana hundoklamba mainam ama khullaga amama khullomda changlakle. Pandumga Laphu Tharogasu mainam amama khullaga Khoimudongi matung ilai. Pandumna Khoimudonda. Ui. Ho Khoimudon. Ui. Karina Pandum. Kadomdano. Aikhoina changnusibo ha. Laphu Tharona Khoimudonda tapna. Khoimudon. Ho Khoimudon. Aigi manyamse mai changtri. Mai kita chubiro. Aingondagi natrasu Pandumdai chubagadauge. Khoimudonna Laphu Tharogi manyamdu mai chubi. Khoimudonna Laphu Tharoga Pandumgada. Arapada Bhootki makhon khara tai. Tu asomda asom makharomda. Pandumna. Oh, aisu tai Khoimudon. Laphu Tharo nangdi amda tadro. Aidi teterut khongbagi makhoroni tai Pandum. Aduga tingong kangong khongbaga. Ai silaibibu yam ningsingi Pandum. Laphu Tharodu mondrang amada laikre. Thamoise nungsi yening hule uche makhol se taraga. Leigi leinam, thabal leigi leinam, kabok leigi leinam, chini champra gi leinam. Aduga leihau leinam kharaga taradi ai Bhoot kiroi. Oh, tanan singsina kayada ningthina phajahaliba numidangno. Laphu Tharona mondrang tawdana chatlingai lamhui khongbagi makhon ama tarai. Laphu Tharo swai lawi wakhan khangta tai. Khoimudonga Pandumgadi lapna chaikhri. Laphu Tharodu mamit mana yungkhai moi anigi manakta kanna mu chenkhi. Taibang mi leiba khullomda khunja singsu Bhoot kanna sangnari. Bhoot macha gi khonjen singsu taba haurakni. Aduga somda Bhoot singduna khulakpaga silaibigadu Bhoot mapi leipham khulgi yumjawromda punaba sem saba loirammi. Bhoot marumdai onba taibang mi haiphet manba masakti yamna thiba Bhoot macha amana silaibigi makhongdu thauri amana pundanaba hotnari. Bhoot macha aduna silaibida. Taibang nupi phajabi lenganu. Karigumba chengi khalaba aigi ya tumbasina chikkadoribani. Chikladi nang Bhoot oigadoribani. Silaibidu Bhoot machaduda kini yengi aduga wa tapna nganglai. Nangdi
Bhoot mande. Bhoot oirasu asengba Bhoot mande. Khulakpana silaibida. Ibema, nang wangangan. Masidi Bhoota amani. Bhoot oijarabasu mawong amagi Bhoot oiramne masidi. Miga lagi samnaba yadabado adugumna. Bhoot ka taibang miyoiba aikhoigasu samnaba yadabra khalubani. Adubu masigi Bhoot sidi mawong amani. Ipal, akhoi hojik kadaida pugadoino. Bhoot tu silaibida thawai yam nungaitaba yengi aduga silaibida thembiri. Bhoot machaduna wangang maduda hayin khara mayamanakta pairi aduga khara amana machimbaduda tongli. Bhoot machaduna silaibida taibang nupi phajabi nang aikhoigi imagi manakta pugadoribani kigado. Bhoot macha adumai nolakkano kizayina sakto. Bhoot machado mayadu amu umsilli. Mayadu umsinbada hayin kharasu yauki. Silaibina Bhoottuda. Bhoot macha nayada hayin mayam ilido karigino. Noina turen khongbanda phumlamba angangsingnu chabagini. Nangsu imagi manakta purani aduga imana yoklani. Aidi nupini pubigano thambiramo. Ayam kiye Bhoot macha. Aikhoina nang pudrabadi aikhoigi imana aikhoi amu yerum olaikrani. Kholakpadu silaibida yenglaga matomta murum soli. Aigi thaurangdi mai paklese. Adubu nupi macha sidi aine karamna kalamgani. Kholakpana koini sum yenglakpada mongsong amadagi mongsong amada khoimutoiga laphu tharoga panunga samlaga chatkibadu ui. Karam tongda angangsing sidi mafam sida lakliba. Bhoot mapi hatpra haibabu pulap siminaba tareba tawribase. Kholakpana murum solaga mongsongda yengmaduda Bhoot machaduga silaibigasu mongsongduda munna yengli. Mongsong marakta moi ahumsu tumina lumli aduga kholakpaga silaibigada munna yengi. Moi taruktu munna yengnari. Laphu tharona khoimutonda. Khoimuton tu silaibi aada leire. Bhoot na makhonga makhukka pusikre. Laphu tharo nangbu silaibiga buka khangdang ubro. Akhoi bazina khoi humda yenglaga ngasaidagi michi khalaise udabro. Hoi uiye ado silaibina hena mayek sengna uiye. Silaibi se langthik lange. Somda silaibina masak thikraba Bhoot machaduda khadak tawrai. Ho masak phajaba Bhoot. Bhoot tu thauri kiba chap lepi. Mabaidu tungbang khawang kuyeng yengi. Aduga thauri du da munni yenglaga amuk kinaba tawri. Kholakpana Bhoot machaduda amuk laknai. Hai Bhoot macha. Nupi macha sina phajai harise nangondani ne apang. Tayi aisu taibang miyoibagum phajabra ha. Phajai kino nangso. Nangmu phajaba Bhoot amata yaude. Leiriba mayam sida. Tu nangsu yeng. Bhoot nena hingchabi mama ngakta. Nang khaktani Bhoot malise. Na trai bemba. Hoi pan. Ayaya thauri do kana kira kana masak phajaba Bhoot. Khong do ilo nya thoe. He tapna kigi. Bhoot machaduna pangdokta nokpaduda arapada leiba Bhoot ataidu loini yenglai. Kholakpana Bhoot machaduda kana nokanu ne Bhoot phajaba. Nangna nokladi nangsei Bhoot mabuk phabani haikini. Aibu Bhoot mabuk aphaba. Ai mabuk phabra taibang nubi phajabi. Hoi nang mabuk yam phaiye aduga saksu yam phajai. Adugini nang aikhoina haiba loina yaribase. Haiba adumsu yauko. Kari aise nakhoina haiba yai haiba. Noina haiba ille haiba. Ai mabuk phaba Bhoot niko. Ai mabuk phaba Bhoot aduga noina mabuk phataba Bhoot. Hoi masak phajaba Bhoot ado nangna khulakpa ibanigi khongse pulladi kamaina chatoino. Khongda kiriba thaurise lautho mabuk phaba Bhoot. Chumi khong pulladi karamna chatlani. Natra khulakpa
ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯕꯨꯠꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯕꯨꯠꯁꯦ ꯕꯨꯠ ꯑꯇꯩꯗꯨ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯕꯨꯠ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗ ꯇꯞꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯨꯠ ꯂꯨꯈꯥꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯕꯨꯠ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯃꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯕꯨꯠꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯄꯪꯅꯣꯛꯇ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯨꯠ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯕꯨꯠ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯕꯨꯠ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯥꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕꯅꯤ ꯁꯦꯂꯩꯕꯤꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒ ꯏꯉꯛ-ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯁꯦꯂꯩꯕꯤꯅ ꯕꯨꯠꯇ ꯑꯗꯣ ꯕꯨꯠ ꯐꯖꯕ ꯅꯣꯏ ꯕꯨꯠ ꯃꯄꯤꯁꯦ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯅꯣꯛꯄ ꯏꯀꯥꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯔ ꯅꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯨꯆꯣꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯕꯅꯤ ꯕꯨꯠ 10ꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯅꯣꯛꯄꯅꯤ ꯕꯨꯠ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯂꯩꯕꯤꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯥꯕꯗꯩꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯕꯨꯠꯅ ꯉꯥꯡꯕꯕꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏꯗ ꯇꯥꯎ ꯍꯣꯏ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟꯒ ꯄꯥꯟꯗꯨꯝꯒ ꯂꯐꯨ ꯊꯔꯣꯒꯗꯨ ꯁꯦꯂꯩꯕꯤꯒ ꯕꯨꯠꯀ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯌꯦꯠ ꯑꯣꯏꯗꯨ ꯃꯤꯆꯤ ꯄꯪꯈꯠꯇ ꯈꯠꯂꯤ ꯄꯥꯟꯗꯨꯝꯅ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟꯗ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟ ꯅꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤꯁꯦ ꯃꯤꯠꯇ ꯐꯠꯇꯕ ꯆꯪꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯄꯥꯟꯗꯨꯝꯗ ꯑꯧ ꯐꯠꯇꯕ ꯆꯪꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯆꯣꯗꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯍꯦ ꯃꯤ ꯕꯨꯠꯅ ꯁꯧ ꯁꯥꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗ ꯕꯨꯠ ꯀꯤꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯈꯠꯅꯕꯗ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯦꯅ ꯂꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯣꯝꯃꯒ ꯌꯨꯝꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯁꯥꯒꯠꯄꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯄꯥꯟꯗꯣ ꯅꯪ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯑꯝꯃꯨꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯨꯝꯃꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕ ꯂꯐꯨ ꯊꯔꯣꯅ ꯄꯥꯟꯗꯨꯝꯗ ꯄꯥꯟꯗꯣ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯄꯪꯉꯤ ꯀꯔꯟ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯈꯣꯏꯃꯨꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯟꯗꯨꯝꯒ ꯂꯐꯨ ꯊꯔꯣꯒꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯠꯅꯕꯗꯨ ꯕꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯃꯆꯥ 3 ꯂꯩꯔꯦꯅ ꯏꯇꯣꯝꯇꯅ ꯃꯣꯏ 3ꯁꯦ ꯐꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯃꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯣꯟꯅ ꯄꯨꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯕꯨꯠ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯜꯍꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯕꯨꯠꯇꯨ ꯃꯣꯏ 3ꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯂꯐꯨ ꯊꯔꯣꯒ ꯄꯥꯟꯗꯨꯝꯒꯗꯨ ꯅꯝꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯕꯨꯠꯇꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟꯅ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯉꯛꯊꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯣꯝꯃꯤ ꯕꯨꯠꯇꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯋꯥꯟꯊꯔꯒ ꯄꯨꯔꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯟꯗꯨꯝꯅ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟꯗ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟ ꯁꯤꯗꯤ ꯕꯨꯠ ꯃꯥꯟꯗꯤꯌꯦ ꯄꯥꯟꯗꯨꯝ ꯁꯤꯁꯨ ꯕꯨꯠꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯕꯨꯠ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯃꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯕꯨꯠ ꯃꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯈꯥ ꯋꯥꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯐꯨ ꯊꯔꯣꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯄꯪꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯣꯝꯗ ꯌꯨꯝꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ ꯎꯔꯝꯅꯤ ꯕꯨꯠꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯒꯤ ꯅꯣꯛꯂꯤꯅꯤ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟꯁꯦ ꯁꯤꯡꯒꯜꯂꯤꯅꯦꯍꯦ ꯂꯥꯎ ꯀꯥꯟꯗꯦ ꯄꯥꯟꯗꯨꯝ ꯂꯐꯨ ꯊꯔꯣ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯨꯡꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯁꯨꯗꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤꯒꯤ ꯁꯦꯂꯩꯕꯤꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯁꯤ ꯃꯣꯏ 3ꯗꯨ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯁꯤꯡꯗ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯨꯠ ꯈꯔꯁꯨ ꯅꯨꯡꯅ ꯁꯨꯗꯠꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟꯗꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯈꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤꯆꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟꯗꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯐꯨ ꯊꯔꯣ ꯄꯥꯟꯗꯨꯝꯒꯗꯤ ꯕꯨꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯟꯅ ꯐꯨꯅꯔꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟꯗ ꯂꯛꯅꯕꯩ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏ ꯈꯣꯏꯃꯨꯇꯣꯟ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯪꯍꯧꯔꯦ ꯎꯆꯤꯉꯥꯡ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯀꯥꯟ ꯕꯨꯠ ꯂꯥꯛꯏꯅ ꯂꯛꯅꯕꯗꯒꯤ ꯀꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯕꯥꯖꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯍꯧꯔꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯜꯂꯁꯨ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯟꯗꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯨꯠ ꯃꯄꯤ ꯑꯃꯣꯝꯗꯣ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯀꯣꯟꯗꯣ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯣꯏꯗ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ
Bhoot mapigi manakta punaba. Nang ibema si puraga chatlam. Oh, silaibiro haise baze. Is, icha sidi, maminga yam khanglam leidana. Hoine, silaibibu nine. Yaragadi ekhoida adum thamge thanamo. Masakse migi mamau oikidauba pamure. Natrani silaibe. Hoi baze, kangkhada lothalamgi. Zalase silaibe. Mapa macha gangnaribado silaibidi nokli. Silaibina khoimutonda. Hoi, chalase. Ado kangkhada leidoira. Silaibigi mawongduda khoimutonga mapagadu noi. Asom mongsonglomda laphu tharoga pandumga Bhoottuga phunabadu Bhoot atei suma khol tarai. Bhoot singdu uwa tawdana changnarai. Aduga Bhoot mapi amana sorare mathakta pariba dusu mamitu chaphu muk laukhai makhada yengtharai. Taibang mi yamna leiridana sidi. Ngasidi thaban yamna phai. Thajasu khuding muk pai. Maisu yamna chai. Misu yamna phare. Aigi mapuna aibu yamna thaujan birani. Bhoot mapidu khak-khaktana noi aduga mayadu higatlaga pandumga laphu tharoga manakta yangna paitharai. Somda khoimutonga silaibigadu khul thokphamlomna chelai. Bhoot mapidu pandumga laphu tharoga manakta haifet paitharaklaga khoimutonga silaibigana chenkhiba adomda mayadu higatlaga amu yenglai. Aigi lukhaksa taibang mi manab anido pharaga puramu. Adagi taibang mi anise chelhankhiba yade. Masak phajaba taibang midi aidi yamna pami. Imanasu yamna pami. Hey ani, ai lakliko. Bhoot mapidu sat launa paige tawbaga khulakpana Bhoot mapigi phiduda mainem ama langsilai. Bhoot mapidu atia mathakta haijindana lauraga ungdana amuk paikhatkhi. Aduga makhada amu yungda paitharaklaga manakta leiba mongsong amada lauraga sensingki. Mongsongdu mai chaklaga leihore. Bhoot mapidu de mangkhre. Somda khulakpaga Bhoot singduga phunabada aroibi tare. Pandumga laphu tharoga Bhoot singduga su nungkana thomnari. Khulakpasu haibi tingkhang masa ama theklaga Bhoot singduda tana kalle. Bhoot singdu su khawang kap tada chenari. Khoimutonga silaibigadu Bhootna khudum chaliba khun adugi khunjin yorakpada Bhoot mapidu moi anigi mamangda paitharai. Bhoot mapina khoimutonda. Noi anidi chema yana tapina. Tu ada mai chaklibase phajadra. Taibang mi kaya masu kap laudana chelibase urabra. Khoimutonda. Hey, Bhoot mapi. Napida mai chaklibado hana amuta muthaiko. Kadanya mai chakliba. Masidi sam chakpagini. Silaibina. Nakoisu chaidudi. Bhoot mapidu mamaidu haifet amuk pai aduga mapiduda amuk yenglingai khoimutonga silaibigadu chengi tawi. Bhoot mapidu na silaibigi makhutu tap launa fai. Silaibidu kanna laurai. Khoimutona Bhootki makoktuda mainamduda pop launa thomi. Bhoottu kanna lauraga silaibigi makhut tap launa chiklamlaga wanthakre. Khoimutonda Bhoottuda yenglaga matomda noi. Kamai tawu Bhoot ne masiba. Asuk yana sonba siba. Kande silaibi yumda hansilaw. Khoimutonda silaibida yenglubada silaibidu hanaga manadaba mawong amada mamitu oron olaga leirami. Asomda pandum laphu tharo amadi khulakpa moi ahumna Bhoot singduga phunabadu ngamlaktabadagi magi thokpa maikai khangdana chenaba haurai. Makhoi ahumdu mafam amadagi mafam amada phana lapna chenaramni. Mikup kharagi matungdani khulakpadu yamna chawa yum amagi manungda matomta koichat chatli. Kanagi yumdo masidi onthona chawkhreda. Yam kanna ngangluba yabadati pumnin dilli masidi. Angang singduna kadomda chenkraba. Aduga khoimutonga silaibigaduna yum yokhraba jala. Maruoina ayi leiribasi kadaidano. Khulakpada changlakliba yum adugi achauba ka amagi manungda pandumga laphu tharogagi khonjen tai. Khulakpadu chatpa amuk lepi.
Pandumgi khonjen natrane masibo ada tholakliba lapu tharo mankheda manini akhoi hum sidi mafam sida loini chela bore Bhoot ki lan sibu ngamdadana tokna tawri base Pandumga lapu tharo gadu mafi kanthoknari Pandumna lapu tharo nakokta laphoi makupe lautho o nangi nakokta su pamana pe adu hana lautho ash laphoi maku khuchau she yung khuchau she ai Pandum tu ada langja marum achauba ma kairaga leiri marum onkhibagi mali amatang nati khuchau se aroi bini hairi ani khak natengo lapu tharo tu ada mayam amasu leiri aidi samu marum malingo kadai dagino samu bu marum kokpadawna mi iroi marum oiramdi nang iroi marum kokpa urabra ha mi hame marum siba ish hame na bu asuyam chaw marum kokna brane pando iroi marum ko adi hame su koktaba ha khulakpadu moi anina ngangnaribadu taraga nokli somna silaibidu Bhootna chiklambadagi Bhoot onba haurakle silaibina khoimutonda khoimuton silaibi nang kadawre nang ai ki helakanu he sum phagi mata chade aduga aidi nang kibide khoimuton awenki ai kanom tawre yasu sum tumthorei yari se yam hakachari aduga khujinsu tumthorei nang yari hagachaido pan iromba mundaba charakpai oiramningo silaibi chadi khoimuton silaibi du kappa haurai khoimuton du silaibi gi mawong du ubada akiba masu phaurai aduga Nunsiba nasu amuk loirami khoimuton ne silaibi gi khujin asang madu mayana chikthatle aduga khullomda punaba hotnari silaibi yumda chasilaw ipa khulapana Bhoot mapido hatlaga nang phaniye khoimuton ipa khulapana Bhoot mapido hatri phawbadi mafam sidagi chatloise aise Bhoot nupi oladaba male karigumba aina Bhoot asengba onkrabadi nang aibu hatkanu ko khoimuton nu silaibidi yenglaga kapli khoimuton nu silaibida silaibi nang na Bhoot onkrabadi ai nang hatpa ngammaroi nang na ai oina hatkraniye nang su ai chaganu ko silaibiga khoimutonga punna kapmindari kholakpaga lapu tharoga Pandumgana leiriba yum adu Bhoot mapigi yum oiramle moi ahumgi khonjendu tabada yumjau adugi khwaidigi chawba ka amadagi Bhoot mapidu noktana tholai yumjau adusu Bhoot mapiduna nokpada pumdin amuk nille Bhoot mapina nokpagi khonjendu tabada Pandumga lapu tharoga du mamit mana singdu loi chongthorai khulakpana moi anida nungda poplawna thomi Pandumgi makokta tuplawna pali Pandumna lapu tharoda lapu tharo tu khoimutongi mapa ada leire magi manakta laona michi amu khale tu au ibani su khulapagi manakta chathaurase thuna moi ani du khulapagi manakta machindu khummaga khongdonduna kala ga chele lapu tharo na Pandumda Pandum ayam nokninge amukta noke au aisu nokninge yam ado khulapagi manak yoraga no urase khulakpana moi anidu amu hankinaba michi khattana makhutu kanna hairi adubo Pandumga lapu tharogadi noktana machindu khummaga chelai moi anina yumjau karakta chelibadu Bhoot mapigi hek makhongda oiramle Bhoot mapiduna moi aniduda kanna noksili yum sidi taibang miyoibagi leifamsu nate adubu taibang miyoibagi thawai laufamdi oiribanido aina taibang mibu hatlaga Bhoot marum semgani aduga Bhoot macha olhallaga taibang miyoibana khoina khundariba mafamsingda aina lan thagani to Bhoot marum akaibasingse aigi lanni ngakta oikrabani Pandumga lapu tharodo thak nekhai Bhoot mapiduda yengli
Khulakpasu Bhoot mapidu hatkadabagi tanja yengli. Nang ngasidi hatpatabadi. Mafam marang khangdaba mafamdagi laklaga aikhogi khun leifamsingda saidanglaga lamgi mapu saba Bhoot mapi nang da hatlaga yumda hange. Kadai aini yeblakpa thangonda. Sida yawre. Somda lapu tharo su Bhoot ta yam kine yengli. Bhoot mapina lapu tharo da. Karigino nang na ingonda aduk munda yengli badi ha? Kibayni Bhoot mapi. Ado Bhoot marumdi kadai usu ude. Nang di yam hangina. Kibayni hangise Bhoot mapi. Laisu tatli se kibayni. Tu aigi minai singdi marum olaga nogi khunda lonya thakhraban aduga yeng mayam se hauji amu Bhoot macha ongadaba mikup khara dangairaman Pandomna Bhoot tu da kidaba saraga haifet ka su nokseli Pandomna nokpadu da Bhoot tu saubana loikre nangdi ai kidina Bhoot mapiduna moi anidu ka amada soro chinglaga pusinki moi anidu kapo lawbo khulakpadu kauri khoimutoni silaibigi masamdu pairaga kapli silaibe akhoi bajido Bhoot mapigi maramda loi khangmani thaina laphoi khul kouba khul amada amaibi yamna phattaba ma leirami hai mana hojiki Bhoot mapi se laphoi degi semani hai silaibi du khoimutona munne yengi laphoi dai Bhoot kamaini semino khoimuton maibaduna laphoi amunbada mitrang kapaga okna marum kolikan laphoi amunbado hapaga hojiki Bhoot mapido semkhibani hai kaino oksu marum kokpro haise khoimuton hoi hojiki oksidi marum ko e hai akhoi bazina adudi noi bazina hairadi chumramlani wari makhadi hoi makha leirake laphoi dudagi Bhoot mapido olaga laphoi khulgi phataba maibaduna magi thangnaba khulsingdo loisinba haurai hai noma amaiba phattabaduna hangoi yamna leiba pat amasu lausinki hai amaibado harauman madai patuna songtharaga irujaringai hangoi chiklaga sikhibene haibajina ha kaino haisiba khoimuton hangoi chikpada siriba hangoi do mi muk chawi hai amaibana hangoi macha khara nansilubadagi hangoi mapina chikpani hai adudai Bhoot tuna amaiba phattabadugi laman khumbo oina khun mayam amuk lausilakpani hai selaibidu mamip ana langkhat khai khoimutongi wari do tari selaibina khoimutonda wari se yam ki khoimuton ado Bhoot mapido hatlaga ai kamaina mi mu olaktoino hauji Bhoot mapigi leifamduda laphoi pamido hauri hai yumdo amaibadugi yumni laphoi pamido hek yamaga Bhoot mapido sini hai aduga Bhoot na chikpada Bhoot onkiba singsu mi loina olakani hai ipana selaibidu khoimutona yenglaga momo nokchari khoimutonsu selaibigi mawong aduna hena nungsi halle somda Bhoot mapiduna panunga laphu tharogadu laphoi pamigi manakta pusili Bhoot mapina moi anida noi anisu Bhoot olasiko Pandomna Bhoot mapida kamai olhandoi batude ha Bhoot mapi wayamna ngangina noi anide yenguse hanagi Bhoot marum akaibasida noi ani hapchilani aduga to mathakta paliba laphoi se heklaga Bhoot marumda haijilaga chahi chama helaba ok mapisina marum kolhalaga nakhoi ani Bhoot macha olhangadoine Pandumdu ok mapidu da yengi aduga tin haifet yoli Pandumdu matomta murum soli as ok sidi haurani he laphu tharodi laphoi pambidu da yenglaga wawa launa kapli Bhoot mapidu na laphoi du heklaga Bhoot marum akaibadu da hapaga thetlingai tanjadu da khulakpadu magi masada lona yemlakpa thangondu satlaga lauraga sensilai Bhoot mapidudi khulakpadu ubada ngakpana loikre
पाखꯠपनसु लोइख्रे ए मागिसे लफोइ पामी याम लाकपनि आई सिब तारे मसे हाना हाटलगे ए खुलाकपदु लाउरगा सोंसिलई बुट मपीसु लाउरगा लफोइ पामीदा कोले पानुमगा लफु थरोगना बुट मपीगी मखोंदु यालगा कन्न चिंगी खुलाकपसु लफोइ पामीदु कन्न लेली खुलाकपा पांडुम अमदी लफु थरो मोई अहुमना ngamdana लफोइ पामीदु यालम्मी बुट मपीदुसु मफमदुदु सिरम्मी सिलैबीसु तपना तपना मी अमुक ओलक्लम्मी नोंगसु खरा खरा nganthorакले खुलाकपगा पांडुमगा लफु थरोगदु अमाइबदुगी युमजाव अदुदगी खुल्लोमदा हलक्ले खोइमुतोनगा सिलैबीगसु खुंजिनदा फमलगा पपा खुलाकपबु ngaइरमले खोइमुतोन सिलैबीदा सिलैबे कयागी खोइमुतोन हौजिती कांखदा लोरोइसे बानी अदा आइनो युमदा लैबदी यानिको होय यानिये असुमना मोइ मंगाना बुटकी लांदु ngamduna मखोगी खुंदा पुन्ना हलक्लम्मी खुंदा युमै थारम्बा बुट मचा मचा सिंदुसु लोइना सिरगा लेरमले खुनगी मियोय सिंगना बुट सिंदुसु मै थारगा लोइना मांगहलम्मी खोइमुतोनगा सिलैबीगसु पुंसी चुप्पगी ओइना नुंसिनाबा हाइबदु ओइरम्मी अदुगा पांडुमगा लफु थरोगसु खोइमुतोनगा सिलैबीगा मोइ अनिगी मता उरगा पेंथोकचरम्मी असुमना खुल अदु महौसागुम अमुक नुंगाय याइफाना पानखिरम्मी